Masalah panampilan. Mon kajâriyana, asli bânnè kèng ta' terro sè aghâjâ'â. Ngabâs ca-kanca, dhing kalowar ngangghuy calana. Terros obu'en èpaabârna. Asli pas lebbiyân bân orèng kottha. Coma, sèngko' mèkkèr, sèngko' rèya sapa? Mè' nèndhâ'â ghâjâna rowa sè kabâdâ'ânna cokop bân mewah. Sedangkan sèngko' ngabâs roma dhibi' rempa'a, bân orèng towa la ta' kowat sè nyarè nafkah. Dhâddhi, ta' osa heran mon tang angghuyan bân tang panampilan sabiyasa. Memang enga' rèya kabâdâ'ânna. Tapè enjâ', engko' ta' kènè' atè. Sanajjân tang kaodi'ân sabbhân arè atanè bân ngobu sapè. Engko' asokkor dâ' ka Pangèran Sè Mahakobâsa. Samoghâ'â atè rèya teptep sabbhâr bân narèma ngadhebbhi kaodi'ân sè enga'an rèya. Mungkin rèya carana sè kobâsa sopajâ abâ' lebbi semma' bân kenceng dâlem ibâdâna, saèngghâna bisa salamet paghi' è akhèr zamanna.